ngasi poinugi thasu thasip numit tang taramapan tha taranithoi lising ani kunga manga ing irai numidal sigi oiba rasiful miyam da paudam jari ahan boine lokhot charaga mes rasigi phal arapaga mateng launa ba kanagani thaja da ba kana ba phangjagani hanthaba loina ba anam tan ba I mangai rek khara khanna chatpadi mai thigani lecha pakhangi oina ningbana ama oigani thoni polam lei angouba seng Brisra Siful Asauba Pingba Madi Napal Patharabadi ngasi suningba yamba mai pakani nasang naran sakot na bohona jaba khuding chauna kanagani lecha pakhang yoina laibak yamna phai thoni polam leichini angangba Mithun Rashi Ful lengdabalan sakot pagi nungai jaba mingchat hengatpa ariba thabak singlem na pangba ngamjaba numini mingchat hengat kani lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei angouba karkara sigi fal leiteng na sak naral amadi maru phangjabagi nungaiba numini amaromda huran bana tathiba yena bana mangjabadi leikhini lecha pakhang yoina ningma mapa chagani thoni polam lei higo singara sigi fal hoya phabana mangjaba nolukpa haitabana nasa nanai mayeng taba yaba numini miyam pulaga nungai jabadi hanagum hengani lecha pakhang yoina mari phagat kani thoni polam leisini angangba kanya rasigi fal lan changani anoba sala kani hakchang nungai jabata natana poram sinba amadi mingchat tanba matang sagani phinglabadi mangjagani lecha pakhang yoina ningba mapa sagani thoni polam leisini angangba tulara sigi fal Landaba amadi yamna naknabagi matengna mai pakpa purakani nasana na amadi aphaba marup phangjagani angambanadi naralda mitai lecha pakhang yoina yenaramba pharani thoni polam lei asungba higo Brisik rasigi fal pungning penjaba angambana chanbiba miyamna sakhangbiba henba numini maruma pangnadi kalakpalai aronba ngangthoktawa phai lecha pakhang yoina mari phagat kani thoni polam lei higo dhanu rasigi phal angam manata thiba kok saba nakha thaba singna usit pidaba sading henba yaba lei ingthau asawba uthokanu matam hon kho lecha pakhang yoina puksel chawtho u thoni polam lei chini angangba makara sigi phal matang chadana thona phudokpana kainaba sading henba yai yet pakalabadi naran sakhotpa wanom thonom kanabadi legani lecha pakhang yoina kai khumnabigani thoni polam lei chini angangba kumbara sigphal yengna baleram labasu mangkhiba ningba mapa sana thau pangba ngamjaba loksing phudokpa ngamjaba numini ngai ngamdabana mangjabadi leidi lecha pakhang yoina laibak henna phagani thoni polam lei higo aroi boina lokhot charaga minnara sigi phal asumaran khangba ngamdrabadi loksing chawbagi wangayo hanana changsin khrabadi halanu manglomda changsilu miwa laurabadi kaina banangani lecha pakhang yoina matam lobuna phagani thoni polam leina pu kismis thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana bagi katpi mai soidana phangjagani matang asida lojane mayamda pijaba ngasi yoibara sifal punangopu khurumjari